Illegal migrants Thengna-Naba Hotnabada Yumlonnariba Sing Punsinnaba Mathou Tai haina Chief Minister N. Birenna Fongdokre. Awang Nongpok State Singda illegal migrant kaya changsilakpana yelhomi singda achauba chaitheng pire. Illegal migrant Thengna-Naba amasung yelhomi sing kannanaba hotnabada Yumlonnariba State Sing punsinduna thabak tauminaba Mathou Tai haina Manipurgi Chief Minister N. Birenna microblogging site ama oiriba X da fongdokre. Mahakna hai Nagaland lengak amadi Dimapur Police na lo na yadaba mawongda changsilakliba mitop sing asi Thengna-Naba amadi yelhomi sing kannanaba cheksin thorang lokhatpa haukre. Nagaland gi oina illegal migrant sing screening tawbagi base year English amaga chamapan humfu humdoi oigani. Hairiba base year asi Nagaland gi furup marigi oigani aduga furup amagina English amaga chamapan nifuda base year oigani. Kumsing English amaga chamapan humfu humdoi gi December amada base year oiduna mitop khandokpagi thabak paikhatkadawriba furup mari adudi Garo, Kuki, Kasari amasung Mikir Karbini. Aduga Nepali natraga Gorkha haiba furup asigi oina mitop khandokpagi base year English amaga chamapan nifugi December 13 oigani. Maduda natana Nagaland Police na illegal immigrants sing Nagaland da changsilakpa yengsinnabagidamak Dimapur Police na cheksin thorang lokhatle. Interstate faunafam lambi singda checkpoint hangba hauragani. Mitop khandokpagi thabakta mathau tawgadaba officer singi training chahi asigi October 19 dagi 13 fauba pangthokani. Enumeration exercise November amadagi mathang chahigi January 13 fauba chathagani. Draft list mathang chahigi February 15 da fongani. Kanagumba singna claim tawrakpa natraga yetningba yaurabadi mathang chahigi February 13 dagi March 13 fauba yagani. Aduga wakat sing adu dispose tawbagi thabakna March 19 dagi April 12 fauba chathagani. Aroiba enumeration na mathang chahigi May 3 fongani hairi. Yumthang-Nariba State Mizoram da mitop sing lam laiba yadabagi athingba thamkhrabani. Kumsing English ama chamapan yankhai mathoida base year oiraga hairiba athingba adu chatnagani. Hairiba chahi asigi matungda lakpa miyoi singna Mizoram da lam laiba yaroi haibasu laikhrabani. Yumlonnariba State singna lokhatlagliba khongthang sing asi yelhomi sing kannanabani. Manipurgi oinadi mitop khandokbagi base year English ama chamapan humfu mathoida oigani hainasu fongdorakli.